Ayder Yaylası ile yetinmeyip Huser Yaylası'na da çıkalım dediğiniz zaman açık bizim gibi kafanız kırık olması gerekiyor. Esnafa sorduk Huser Yaylası'na nasıl çıkarız diye. Toprak yol var, yaklaşık 1 saat kadar sürer dediler. Ama yolda yolmuş yani maşallah. Sislerin içinden Huser Yaylası'nı bulmaya çalışıyoruz. Yol bir arabanın geçebileceği genişlikte. Ama birçok tur şirketi de küçük minibüsler çıkartıyor. Bunlarla karşı karşıya geldiğimizde nasıl geçeceğiz çok merak ediyorum. Gerçekten çok kötü bir yol. Tur şirketlerini tercih edebilirsiniz. Daha güvenli olabilir bence. Oy bir sarayım seni, oh kendi koçarı, geçsin yürek yangını, haydi haydi koçarı. Oy bir sarayım seni, oh kendi koçarı, geçsin yürek yangını, haydi haydi koçarı. Oh nenni koçarı, koçarı kimin yarı, oh nenni koçarı, koçarı benim yarım, oh nenni koçarı, koçarı kimin yarı, oh nenni koçarı. Yaylalar sıra sıra, oh kendi koçarı, vuruldum selvi boya, haydi haydi koçarı, koçarı gel buradan geç, oh kendi koçarı, göreyim doya doya.
Geçi vurur taneni. Oy bir sarayım seni. Geçsin yürek yangını. Oy bir sarayım seni. Geçsin yürek yangını. Oh neni koçarı, koçarı kimin yarı? Oh neni koçarı, koçarı benim yarım. Oh neni koçarı, koçarı kimin yarı? Oh neni koçarı, koçarı benim yarım. Alaya döndü. Damat alay yapacak için. Yaylalar sıra sıra. Vuruldum selvi boya. Koçarı